Allahu Akbar. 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 Walillahil hamd. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilaih. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. وعلى نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ولله الحمد. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena berkat karunia dan nikmat-Nya kita masih diberi umur panjang, masih diberi kekuatan dan kesehatan, sehingga di pagi yang penuh berkah ini kita dapat merayakan Hari Raya Idul Fitri 1441 Hijriah. Seperti halnya di tahun-tahun yang lalu, umat Islam di seluruh penjuru dunia di pagi hari ini berbondong-bondong menuju masjid maupun lapangan sambil melantunkan ucapan takbir, tahlil, dan tahmid. Ini sebagai tanda kita akan berpisah dengan bulan Ramadan. Dalam hal ini, sebaiknya kita yakin bahwa takbir yang kita lantunkan ini bukan sekedar hiasan bibir, namun seharusnya kita hayati, kita sadari, dan kita percaya bahwa ini semua adalah bayangan keabadian Allahu Rabbul Jalil. Kalimat ini menjadi pengakuan lidah dan hati kita bahwa tiada yang lebih besar, lebih perkasa di jagat raya ini kecuali Allah. Memang pada dasarnya, dalam mencegah wabah pandemi COVID-19, kita dianjurkan untuk berusaha mengikuti protokol kesehatan yang telah diedarkan oleh pemerintah. Tapi kita sebagai manusia hanya dibatasi la haula wala quwata illa billahil aliyul azim. Tidak ada daya dan upaya selain kekuasaan Allah. Kalimat pendek tetapi memiliki makna yang sangat mendalam. Kita seharusnya menyadari bahwa yang pertama, virus ini datang dari dan berbagai makhluk mujarab yang sengaja diciptakan Allah. Yang kedua, Virus ini sengaja diciptakan untuk umat manusia yang sudah semakin menjauh dan mengkhianati Allah. Yang ketiga, karena virus ini datangnya dari Allah, maka hanya dengan kekuasaan Allah pula virus ini dapat teratasi. Sehebat apa pun, baik dia seorang pemimpin yang super power, pejabat, tenaga ahli yang sangat jenius, tidak akan mampu menghalangi kehendak dan tujuan dari Sang Maha Pencipta. Jamaah Idul Fitri rahimakumullah. Marilah kita mulai pagi hari ini dengan mempersembahkan syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla. Setiap hari anugerah dan nikmat-Nya turun pada kita. Walau pada hari yang sama, maksiat dan kejelekan kita naik kepada-Nya. Setiap jam, perlindungan dan pemeliharaan-Nya mengayomi kita. Padahal di jam yang sama kita menantang-Nya dengan dosa-dosa dan kemaksiatan. Dialah Allah yang pembawa kita bertemu dengan Ramadan, bulan yang penuh berkah dan ampunan. Sepanjang Ramadan, Dia menuntut kita menjalankan puasa, salat malam, dan membaca Al-Quran, dan bersedekah di jalan Allah. Dia memberikan kesempatan pada kita untuk menghapus dosa dan beramal saleh. Akhirnya hari ini, dengan kasih sayang-Nya jua, Dia mengantarkan kita pada Idul Fitri, hari Lebaran pagi ini. Dia bimbing kita untuk datang ke masjid yang mubarak ini, untuk bersimpuh di hadapan kebesaran-Nya dan mensyukuri nikmat-Nya. Marilah kita melihat ke kanan dan ke kiri kita. Marilah kita periksa orang-orang yang kita cintai, ayah, bunda, saudara, istri, kekasih, sahabat, dan tetangga kita. Adakah di antara mereka yang tidak dapat bersama kita lagi saat ini? Adakah di antara mereka yang sudah meninggalkan kita kembali kepada Yang Maha Kuasa? Ke manakah ayah, ibu yang tahun lalu menyambut uluran tangan kita dengan tetesan air mata kasih sayang? Ke manakah kakak, adik yang tahun lalu tertawa berbagi kebahagiaan bersama kita? Ke manakah tetangga, istri, suami, atau sahabat dekat yang dulu pernah memeluk kita sambil mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri? Ya Allah, mereka telah kembali kepada-Mu. Ya Allah, pagi ini mereka tidak dapat berlebaran bersama kami. Tidak bisa kami ulurkan tangan untuk meminta maaf. Tidak bisa kami ajak untuk berkumpul di rumah kami. Tapi kami mohon, ya Allah, masukkanlah rasa bahagia pada semua penghuni kubur. Harumkanlah kubur mereka dengan wewangian doa-doa kami. Sampaikan salam kami yang tulus. Salam bagi kalian, wahai ahli kubur. Kalian sudah mendahului kami, dan suatu saat nanti kami akan segera menyusul kalian. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahil hamdu. Jamaah Idul Fitri rahimakumullah. Dalam merayakan hari kemenangan ini, kita harus memenangkan iman daripada nafsu. Kita tinggalkan perselisihan, kita kokohkan persaudaraan. Kita harus bersatu dalam praktek, bukan hanya dalam teori, agar kita bisa mengejar ketertinggalan kita. harus segera berbenah diri. Cepatlah ulurkan tangan dan saling memaafkan yang salah. Jangan mengaku benar, dan yang benar jangan ingin menang sendiri. Sebab terlalu banyak hal yang perlu kita tangani di negeri ini. Semua ini adalah tugas kita yang memerlukan kerja sama yang harmonis. Kalau kita masih tetap bertikai, tidak segera memperbaiki langkah, dan tidak segera kembali ke jalan Allah, maka kita pasti akan menyesal. Murka Allah akan turun, bencana akan ditimpakan, bahkan yang beriman pun pasti akan menerima dan merasakan bencana itu. Makanya kita harus segera bertindak, sebab waktu tidak pernah menunggu. Umur semakin tua, badan semakin lemah. Di kiri kanan jalan, maut mengintip setiap langkah. Di penghujung jalan, entah kapan, tapi pasti kita semua akan membelok tajam ke pekuburan. Di sana sangat lama kita menunggu dalam kegelapan. Kita menantikan hari kebangkitan yang lebih dahsyat, sambil kita disiksa oleh Allah karena kemiskinan amal dan kelalaian kita. Jemaah Idul Fitri rahimakumullah. To dulahe botiya, ma rasa-rasa olanto nikmatiliyo hidup beragama. Bile-bilehe olanto sebagian besar anak-anak hiwengahe, hilanti-lantiya wawu wanela, odito mota odiyamayi, karena mengahu u ilodungga lo hari raya botiya. Timongoliyo bangga pake-pake bohu u tilali li mama. Mereka pamerkan sepatu baru, hadiah dari paman. Begini agaknya suasana sebahagian besar keluarga kita menyambut Hari Raya Idul Fitri. Akan tetapi, kita juga perlu menengok keadaan saudara-saudara kita yang kurang beruntung, para fakir dan miskin. Timongoliyo ati dalam menyambut Idul Fitri botiya tidak dirayakan dengan pakaian baru, tidak juga dengan menyediakan berbagai macam makanan. Tiada bisa membuat mereka gembira dalam menyambut hari raya ini. Mereka sambut hari raya ini dengan perasaan pilu, dengan perasaan penuh duka karena semuanya serba tiada. Odito olo, ito paralu momilohu ma'o anak-anak yatim ataupun ta ma didu otilo otiyamo. To antara limongoliyo ati karena keadaan tidak terurus atau mungkin diyalu ta hemongurusi. Timongoliyo to hari raya botiya dila o bobohu tilali li mama, dila o talala bahu pemberian li papa, dila o sapatu hadiya li paman. Bo molayapu duheliyo ati timongoliyo momilohu ma'o taman-tamaniliyo hiwengahe wawu hipoyitohe. Bo ponu u pila-pilalango mo'onto ma'o taman-tamaniliyo ta donggo o mongodula'aliyo. Woluwo ta hipudu'a oli papaliyo, woluwo ta hidede'a oli mamaliyo, woluwo ta hipoti'aluntayanga to mongodula'aliyo duduluwo. Bo tou tiyo momilohe mola batangaliyo, nasipliyo to sa'ati botiya, diyalu ti mama ta modede'o, diyalu ti papa ta momudu'o, diyalu powuwama ta motiyanga mopasiyari. Matoliyo ati bolo mali yili ma'o, yili ma'o, momilohu mata tonu ta mo'ohiburu oliyo to sa'ati botiya. Mata tonu ta mowali potihidiyaliyo, mata tonu ta popoduloheliyo lo nasipliyo to sa'ati odiya botiya. Mohuwalinga mota ode bele, diyalu u mo'engahu, diyalu u hisadiyawa, karna didulu mongodula'a ta hemoposadiya lo u hituwe-tuwewuwa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamdu. Jamaah Idul Fitri rahimakumullah. To masa olanto botiya, mungkin ma lowali hukum alam bahwa kita menghargai jasa-jasa orang tua nanti setelah orang tua kita sudah tiada. Maka dari itu, jamaah sekalian, sebelum segalanya terlambat, sebelum ito mole'e to lapatiyo ma'o, sebaiknya ito ma mole'elo mulo-mulo. Kita kenang kembali jasa dan pengorbanan lo orang tua dari sejak mengandung dan membesarkan kita. Bo odelo u ma yilowali to ta dulahu ngota, ma olopodulohu nasipliyo ode seorang ustazah. Katanya, mongo'udula'aliyo tidak pernah moposanangi oliyo. Katanya, ti mamaliyo kuno, dila o pergaulan, dila mongarati hilaliyo. Sementara ti papaliyo dila pernah mencukupi kebutuhanliyo, bo odelo taman-tamaniliyo wuwewoliyo ma'o. Tiyo merasa seolah-olah teraniaya to bele lo mongo'udula'aliyo lohihilawo. To'u ma lo'odungohu ma'o lo'iya lo ta dulahu odito, ti ustazah dengan penuh keibuan ma lobisala, "Wonu odito lo'iyamu nou'u, yio pohama po'olo kartasi wawu polopeni. Tulademu mayi totonunola u moleto to mongodula'amu." Kemudian ta dulahu boyito ma hemoluladu. "Ti mama yito bunggili, ti mama woli papa dila o perhatian to walao. Ti mama woli papa moyingowa, mowali mopoahu, bo motota lo u mongaturu wawu dila mongarati u otohila lo walao," dan seterusnya. To'u ma yilapata'o loluladu keburukan lo mongo'udula'aliyo ta dulahu boyito, ti ustazah poli ma lobisala, "Sekarang tulademu mayi dengan sejujur-jujurna, tonunola jasa wawu pengorbanan lo mongo'udula'amu." Kemudian ta dulahu poli ma hemoela, mulai to'u tiyo donggo to ombongo li mamaliyo. "9 bulan wa'u to delomo ombongo li mama. 9 bulan olo wa'u hemonginto poduhuliyo. To sa'ati boyito ti mama susa timihulo, apalagi mona'o. Lebe dama-damanga'o ombongi li mama. Ma mobubuheto, perut semakin besar. Ti mama dila pernah motibalato damba-damba'o, karena hetalaliyo wa'u to delomo ombongiyo. To sa'ati odito, ti papa olo ati hemokaraja tonunola u mowali po'otapulaliyo rijiki, supaya mo'otapu u pobalanjaliyo li mama wawu wa'u to delomo ombongo li mama. Ti papa hemotolotaliya mayi tonunola u otohila li mama, supaya perkembangan bayi dalam perut juga sehati. Ma hemembidu wakutu u potutuwaliyo, ti mama dila medutu mopolololohu posisi u sanangi, bahkan to'u motibalato susa, mongongoto. Ti papa olo wonu mo'onto oli mama odito, openu tatahangi mongolo wawu duduto, debo ma mobongu mohintu u paralu oli mama to'u tolohula bohuliyo. Ti mama wamba'o to polotuowa, sementara ti papa ma lopoihilasi lo wakutu istirahatliyo u momantu karaja-karajaliyo li mama u mobubuheto, supaya wa'u to delomo ombongo li mama tatapu amani wawu sehati. To'u ma ledungga wakutu lo u potutuwaliyo, sebenarnya otawa li mama bahwa hidupnya akan terancam. Sebab pada saat ibu melahirkan, batasi lo u mate wawu tumumula yito bolo odelo hu'a ngopata. Namun ti mama tetap siap menghadapinya demi anak yang diharapkannya selamat lahir ke dunia. To'u ma pilotutuliyo mayi, openu donggo lomo-lomo lo duhu wawu mongongoto u dila mowali bayangiyolo, wolo u tatahangi ngongoto, ti mama tatapu iyo-iyomo dengan meneteskan air mata haru, air mata bahagia, mengahu mo'onto kehadiran lo wala'o to sa'ati boyito. Ti mama woli papa haharapu anak yang dilahirkan ini akan menjadi anak yang saleh, ta mayi mopiyohe keadaan hidup limongoliyo. Bahkan selama wa'u donggo bayi, bungolopa li mama ma pilopoihilasiliyo u odungga lo kotoran ola'u. Jamaah sekalian rahimakumullah. To sa'ati hemoluladu boyito, didu ilorasa lo ta dulahu boyito, matoliyo ma pila-pilalango ponu. Selanjutnya tiyo ma hiyo-hiyongo, karena he'elaliyo mola donggo lebe dadata mola jasa dan pengorbanan lo mongodula'aliyo ode oliyo. Kemudian ma dilutuliyo buku wawu polopeni, wawu ma tete-teteo tiyo ode beleliyo, lato ma'o yilolohiyo ti mamaliyo wawu ma ilo'odeliyo wolo u hiyo-hiyongo hemohile ma'apu, uwaliyo, "Wu mama, to sa'ati botiya watiya ma mohile ma'apu. Selama ini watiya bo bile-bilehe oletiyo li mama woli papa. Watiya a'anggapu ti mama woli papa dila mongarati to wala'o, kuno mowali mongaturu, de utiya watiya ma longarati bahwa semua ini untuk kebaikan latiya. De utiya watiya sadar, ti mama woli papa ma lopokorbani lo u mo'a'amila demi watiya. Tapi watiya memang dasar anak yang tidak tahu diri. Sebagai anak watiya dipo lohutu u mo'osanangi to mongodula'a, dipolu u mobangga to mongodula'a. Semoga sebelum ti mama woli papa mohuwalingo ponu lo Allah Subhanahu wa Ta'ala, watiya debo donggo wohiya lo Allah Subhanahu wa Ta'ala kesempatan moposanangi wawu mo'obangga to mongodula'a, sekaligus akan menjadi anak yang taat dan berguna bagi bangsa dan agama." Maka jangan sekali-kali Anda mengatakan "ah", dan jangan kamu membentak mereka, dan ucapkanlah kepada mereka perkataan yang mulia, dan rendahkanlah dirimu kepada mereka dengan penuh kasih sayang, dan ucapkanlah, "Wahai Tuhanku, kasihanilah mereka sebagaimana mereka telah mengasihani aku sejak kecil." Jamaah Idul Fitri rahimakumullah. Selama sebulan ito ma lokaraja mayi berbagai amal ibadah to delomo bulan Ramadan. Andai kita mempergunakan waktu kita di bulan itu dengan sebaik-baiknya, maka kita akan termasuk orang yang sangat beruntung. Namun, bagi yang tidak menggunakan waktunya dengan baik, maka dia akan tergolong orang yang sangat merugi. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Raghima anfu rajulin dakhala alaihi Ramadana ayyaghfira lahu." teramat merugi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi yang masih menjumpai Ramadan, namun tidak mendapatkan pengampunan dari Allah berkat bulan Ramadan. Maka dari itu, kita ukur diri masing-masing mengenai ibadah yang telah kita laksanakan di bulan Ramadan. Insya Allah kita akan termasuk orang-orang yang mendapat pengampunan dan sekaligus bertambah takwa pada Allah Subhanahu wa Ta'ala berkat Ramadan. Namun yang perlu kita sadari bahwa ini semua masih sebatas hubungan kita pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih banyak dosa dan kesalahan kita pada sesama manusia. Maka dari itu, selepas dari khutbah ini, kita sama-sama akan saling memohon maaf dan kita singkirkan dari dalam hati kita rasa benci dan rasa dengki. Kita ganti dengan sifat marhaban ya marhaban. Dengan hati terbuka, muka yang jernih, dan tangan yang diulurkan, kita akan saling memaafkan. Kita buka lembaran baru yang masih putih bersih, dan kita tutup semua lembaran-lembaran lama yang mungkin sudah banyak kotoran hati yang memenuhi lembaran itu. Untuk itu, usaha u ma pohutuwonto, de'uwitoyito Walao ma mona'o ma'o ode mongotulaliyo, ta yali-yali ma mona'o ma'o ode ta mohulaliyo, ta ukekeyi ode ta ududulaliyo, murid ode guruliyo, bawahan ode atasanliyo. Maka sangat beruntung to ta donggo mongodulaliyo, langsung ma mohile ma'apu segala dosa dan kesalahan, baik u sangaja meyalo dila sangaja. Namun to ta didu o mongodulaliyo, di mana to tahun lalu donggo woluwo ta odungga mota to bele, hemohima moposadiya lo segala sesuatu, yima-yima to pintu mololimo ma'apu lo mongowalao. Namun to sa'ati botiya, ti mama ma didulu bolo mowali ponu u pila-pilalango, mato ma lolohewo-lolohewo, mato utonu ta pohuduwaliyo olu'uliyo, ta pohileyaliyo olu'uliyo u mohile ambungu. Sebaiknya to'u odito ma mona'o mota ode kuburu lo mongo'udula'a wawu ma mota modu'a, "Allahummaghfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. To dumodupo engontiya botiya, ito ma momu'o mo'a pintu lo hilanto, bahwa hulalo Ramadan ma lobubuaya wolanto. Dipo tantu poli ito donggo lomodunggaya wolo Ramadan pe'enta mayi. Maka dari itu, ma popotaluwonto mola du'a to Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sikap tunduk dan tawadu, dengan penuh harap. Mari kita sama-sama berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Allah, Ramadan poli ma lobubuaya wolamiyatiya. Dipo tantu poli amiyatiya donggo mobalangayi ode Ramadan pe'enta mayi to'u odiye. Ya Allah, tolimowa mayi tonulola amali lamiyatiya. Allahumma ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami, sehingga kami tidak tergolong orang yang durhaka terhadap-Mu. Allahumma ya Allah, ambunguwa mayi dusa wawu kasalahan lamiyatiya, dusa wawu kasalahan lo mongodula'a lamiyatiya, wawu bimbinglah kami pada jalan yang Engkau ridai. Tolimowa mayi ibadah lamiyatiya dan bebasi mayi amiyatiya dari kepungan api neraka. Amin, amin, ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabiran, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wallahu akbar. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alal abada fil afrahi was surur wa dha'afa lil muttaqina jazilal umur. Fasubhana man harrama saumahu wa aujaba fitrah wa hajjaba fihi minal ghurur. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala fahuwa ahaqqal mahmud wa ajallu masykur. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, syahadatan yasyrahullahu laha lanas sudur. Wa asyhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salaman daimaini wa mutalazimaini yaumal qiyamah. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas, ittaqullaha ta'ala wa'lamu anna yaumakum hadza yaumun azim. Fa aktsir minas salati ala nabiyil karim. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma inna nas'aluka kafarata dzunubi sirri wa jahri wa niyati wa niyati wa qalbihi. Allahumma sahhil lana umurana wajud fi kulli daulatin ihsana wa taqabbal du'ana bi barakati Syekh Abdul Qadir Jailan. Amin. Wa taqabbal syafaati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amina ya Allah, ya Jasman, ya Jasman, ya Jasman. Ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman, ya Rabbani, ya Rabbani, ya Rabbani, ya Rahim, ya Rahim, ya Rahim, ya Rabbal Alamin. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu tasliman. Da'wahum fiha subhanakallahumma tahiyyatuhum fiha salamun, akhiru da'wahum anil hamdulillah. Allah.